Gloria al Señor. Dios les bendiga, amados hermanos, en esta preciosa mañana. Sean todos bienvenidos a Santa Convocación. Vamos a ir al mensaje de William Marion Branham. Amén. En esta mañana vamos a poner la plataforma de acuerdo a la escritura de Daniel 2, del 19 al 21. Entonces el secreto fue revelado a Daniel en visión de noche, por lo cual bendijo Daniel al Dios del cielo. Y Daniel habló y dijo: sea bendito el nombre de Dios de siglos en siglos, porque suyos son el poder y la sabiduría. Amén. Él muda los tiempos y las edades, quita reyes y pone reyes. Da sabiduría a los sabios y la ciencia a los entendidos. Revela lo profundo y lo escondido. Conoce lo que está en tinieblas y con él mora la luz. Amado Rey, en esta preciosa mañana te damos gracias por el privilegio de estar de pies y en salud. Y en este cuerpo, nuestro espíritu te alaba, te glorifica, Señor, en tu nombre nuevo y eterno, William Marion Branham, el Señor. Pueden tomar sus lugares, amados hermanos. Gloria al Señor. Vamos al mensaje de esta mañana. Vamos a ser breves, porque esto es un mensaje corto y rápido. Dios en simplicidad. Sean todos bienvenidos. Sea bienvenido, hermano, a la visita. ¿De dónde nos visita, hermano? ¿Perdón? De la frontera, de Colmán. Gloria al Señor. ¿Es conocido de alguno de ustedes, mis hermanos? ¿Es su hermano? Hermano de la hermana Ana. Dios le bendiga. Sea bienvenido. Amado, gloria al Señor. Que Dios le dé lo que busca, hermano. En esta mañana quiero dejar algunas cosas en claro, como conforme lo dice la palabra. Recordemos que ese mensaje solamente es para la simiente de Dios. Amén. No es para el teólogo. El teólogo la discute. Y nosotros, como dijo el Señor en su palabra, Dios no discute con nadie, tampoco sus hijos. Pero si alguien tiene sed, venga y beba gratuitamente del agua de vida. Aleluya. Amén. Vamos a los escritos de Juan en el sonido de la voz. Dice Juan: hemos estado trayendo un tema de despertar. Y es que tenemos que mirar los empalmes o las etapas en que nuestro actor vino y nos representó toda la obra, cambiando de máscara en cada empalme para no ser descubierto. Mire cómo se escondió Dios. Amén. Esto ya lo hemos visto, hermanos, muchas veces, pero queremos que esto penetre. Dijo William Branham: remachemos el clavo. Si el hermano Branham fue el actor principal de este evento, nosotros conocemos quién es el hermano Branham a través de los videos. Hemos visto muchas fotos, identificamos el cuerpo, identificamos el rostro y decimos: el hermano Branham era ese cuerpo, y todos lo hemos mirado con respeto. Pero ese no era nada más sino el mismo Jesús escondido en ese cuerpo, dando cumplimiento a la palabra de Dios. Dios escondió. Todos los que miren al hermano Branham y digan:
Ese es el profeta de Dios. Quiero decirle, hermano, tristemente estás muy ciego. Dicen, él es el profeta, él es el mensajero, pero ciego a una verdad, y espiritualmente ciegos dos veces. No pueden identificar a Dios escondido. Cuando vino en un cuerpo llamado Jesús, otra vez estaba escondido. Los rabinos en las sinagogas no pudieron ver que Dios estaba. Ahí estaba el Mesías escondido. Un hombrecito de baja estatura que había venido a través de una mujer llamada María. Ellos eran conocedores de la palabra, pero no pudieron, en su teología, en su razonamiento, no pudieron, hermano, identificar quién era Jesús. Llegaron a decir blasfemo, porque no lo conocieron, no lo identificaron, y ahí estaba la escritura. Zacarías 9:9 lo dice clarito, que el Mesías entraría en un pollino hijo de asna. Así entraría a Jerusalén. Hoy está la escritura nuevamente clarita, Apocalipsis 3:12, Jesucristo dice, y conocerán el nombre nuevo de mi Dios, el nombre nuevo de la nueva Jerusalén, y mi nombre nuevo. ¡Aleluya! Y ciegos no pueden ver eso. Pero quiero decirles, hermano, que esto no es teología, ni es estudio, ni es preparación de ayuno y oración y rodillas que golpean el piso. No es por eso. Es que Dios lo predestina para ser o no ser el receptor de esta palabra. Porque Dios le revela a quien Él le quiere revelar. Y nosotros pudiéramos decir que nos hemos puesto listos. No nos hemos puesto listos, eso no es verdad. Dios en su rica misericordia nos escogió. Por el momento nos opusimos un poquito. ¿Cómo es posible que le cambien el nombre a mi Dios llamado Jesucristo? Nadie le está cambiando el nombre. El actor principal de toda la historia de la humanidad se llama William Marion Branham. Él es el autor de la vida, el creador de lo que existe, pero el teólogo no lo puede reconocer. Amén. Dios se perfecciona en tres. Como padre le llamaron Elohim, Jehová, u otros nombres. Como hijo fue Jesucristo, Jesucristo después de la resurrección. Pero como Espíritu Santo tiene nombre nuevo. Y quiero decir, hermano, que aunque en su mente lo acepte, si no está en su alma, sigue siendo teología, sigue siendo religión. No es en la mente, porque en la mente tenemos 5 sentidos. Los sentidos del espíritu: memoria, razonamiento, imaginación, conciencia y afectos. Están en la mente donde está el espíritu, y de ahí lo principal que se manifiesta es el razonamiento para no creer una verdad. Cuando esos 5 sentidos son usados humanamente nada más, están en contra de la palabra de Dios. Amén. Entonces Dios se esconde de los sabios, de los entendidos, de los preparados, de los profesionistas, de los grandes artistas, de los deportistas. Dios se esconde. No lo conoce nadie. 2:17 de Apocalipsis lo dice. Ahí dice clarito: al que venciere, le daré a comer del maná escondido. Amado hermano, Jesucristo fue llamado maná del cielo. Amén. Él no fue llamado maná escondido. Le daré a comer maná escondido y una piedrecita blanca, que significa revelación, y en la piedrecita un hombre escondido.
el cual ninguno conoce, solo el que lo recibe. Por eso hable con quien hable. Usted dice, no, a mí no me engañan, están adorando a un hombre. No pueden ver. Y no tienen la culpa, amado hermano. Ellos no tienen la culpa. Ellos van a seguir adorando en el nombre de Jesucristo sin darse cuenta que al estar adorando a Dios en el nombre de Jesucristo, están adorando a Satanás. Página 60 del mensaje, las 7 edades de la iglesia. En la edad de Pérgamo, el mismo diablo tomó el nombre, tuvo acceso al nombre de Cristo. Y se cumplió 2 de Tesalonicenses capítulo 2, versos 3 y 4. Cumpliéndose, porque se está haciendo pasar por Dios. Pero tenía que haber venido la revelación para un pueblo, para la esposa, para la señora Branham, la cual reconocería a su marido. Amén. Y los demás no. Y repito, no es que no quieran, no pueden. Amén. Mire, hermano, Dios escondido, su espíritu, su plenitud corporal estaba habitando en un cuerpo humano. ¿Cómo vino Dios a la tierra? Recordemos cómo vino en el cuerpo de Jesús en un pesebre. La gente dice que vino en diciembre. La tradición dice que en diciembre, el 24 de diciembre. No es cierto. No lo engañe nadie más. Que celebran la Navidad, el nacimiento de Jesús y todo eso, son tonterías. Eso no es cierto. Él nació en abril, cuando nacen los corderos. Vino nuevamente en otro cuerpecito y volvió a nacer en abril, la misma fecha, y una luz entró por la cabaña y una paloma testiguó su nacimiento. Siendo el mismo espíritu creador en otro cuerpecito. En lo más insignificante. No fue en un hospital de lujo, en las montañas, en una cabañeta de palos. No fue el mejor hospital. No le hicieron baby shower a la señora. No hubo nada de eso. Ni ropita azul, ni nada. Dios escondido en simplicidad. ¿Y cuántas dificultades pasó? Creció, hermano, pequeñito, tenía que irse a buscar ratas y zarigüeyas para poder alimentarse. Hoy ya no quiere usted eso. Ahí está mi hermana, una zarigüeya para que la guises. No quiere. Ahí tengo una ratita grande, me la encontré grande. ¡No! ¡Qué asco! Quiere pollo, quiere chivo. Quiere res, barbacoa. Pero así se alimentó de pequeñito. Repito, Dios venía escondido. Y el diablo, ¿cómo iba a ver eso? Hasta el día de hoy sigue escondido. Por eso la mayoría no lo pueden ver. Creció y cuántas dificultades pasó. Mire, con su primera esposa cuando la inundación. ¡Qué tremendo! ¡Qué dolor! Usted no se imagina cuánto le duele a un hombre o a una mujer que pierde su marido o su esposa. Con el compañerito con que ya estaba y se murió. Luego, un problema en su cuerpo que sentía que una ardilla entraba y salía por su cuerpo. Toda la vida. ¿Cuántos hemos visto? ¿Cuántos niños sufren? Yo veo a este niño aquí y él no sufre nada. Pero hay niños bien flaquitos que no tienen que comer. ¿De verdad? Les echan unas tortillitas al aceite y las fríen y le echan un huevo con sal y ya se lo dan al niño y está comiendo. Y su vasote de agua. Ahora los niños quieren hasta refresco. Los llevan a las hamburguesas, los llevan al Kentucky.
Eso no fue con William Marion Branham. Ya que creció, siguieron los problemas. Era el mismo Dios, escondido, lleno de problemas. ¿Cuántas dificultades, hermano? Todos los problemas encima, el diablo no lo descubrió y no lo descubrirá jamás. ¿Sabe dónde está el diablo? En la simiente de la serpiente, en cuerpos humanos. Y ven, dicen, no, ese no es. No, es una foto del profeta de Dios, el vaso de Dios, el mensajero de Dios. Pero no me digas que es Dios mismo. No, eso sí que no. No. Allá decían lo mismo atrás. Jesús, no, es el hijo de María. A mí no me engañan. Él vendrá de lo alto con una legión de ángeles en una escalera dorada. No, así no decía la Escritura, pero así les enseñaban. Hoy nos llegan a decir que va a venir otra vez en las nubes con barba y con unas chanclotas que nunca se hicieron viejas, las mismas que se llevó, su túnica blanca. Dice Pablo en 2 de Corintios 5:16, si alguna vez a Cristo conocimos en carne, no le veremos más así. Ahí lo dijo Pablo, el Espíritu Santo en Pablo habló y escribió la palabra. No le veremos más así. ¿Y por qué nos siguen esperando así? Luego le dicen, te vas a ir en el rapto, nos vamos a ir, prepárate hermano, ponte la vestidura blanca. Y muchos hermanos van de blanco. Ay, camisa blanca, pantalón blanco y tenis blanco, todo blanco. Si acaso viene el Señor, vamos con la vestidura blanca. No entienden lo espiritual, que nada tiene que ver con lo natural. Todo el reino de Dios es espiritual. Hay dos reinos en la tierra, el reino de Satanás y el reino de Dios. Un reino dentro de otro reino. Dios escondido en simplicidad. Dijo el profeta en su mensaje de profeta, en la más humilde lavandera puede estar escondido Dios en pieles humanas. Hay un hombre que va al campo y trae leña, ahí puede estar escondido Dios y nunca lo van a ver. Dios se esconde en simplicidad y se revela en la misma. Mire hermano, el estar creyendo esta palabra de revelación no es juego, no es pasatiempo, ni siquiera es porque usted se puso listo. No, sigue siendo la perfecta voluntad de Dios. Por eso Él es nuestro alfarero. Aleluya. Nos va formando, nos va llevando al crecimiento, nos va fundamentando y Él va permitiendo que muera esta carne malosa para que viva más el espíritu que la carne. ¿Cuántas veces le da de comer a la carne a la semana? 3 por día, 7 días, 21 veces le da a la carne. Aparte las entrecomidas. ¿Y cuánto le da el espíritu? ¿Cuántas veces su espíritu se alimenta? Por la gracia del Señor yo me alimento diario. Diario. Yo sí tengo hambre, de verdad. Amén. Y también tengo que decirle que a lo mejor me voy a secar de flaco porque ya no quiero ni comer. No le estoy diciendo que usted también lo haga, hágalo si quiere. Pero ¿para qué estar tan gordo? Yo quiero parecerme al hermano Víctor. Así la cintura 28. Delgadito, ¿para qué tanta grasa? Hermano, no es broma, es cierto esto. Le damos tanta importancia al cuerpo cuando no la tiene. No digo que no se cuide, cuídese, guarde su alimentación, pero ¿para qué tan gordo? Ahí lo dejo. ¿Dónde más se esconde el diablo? Mire, Dios se esconde en cuerpos humanos y el diablo también.
Muchas veces decimos, el diablo está en cuerpos humanos, allá anda matando, andan robando, andan secuestrando. Están en la iglesia, negando que Dios tiene nombre nuevo. Ahí están, bien ungidos. Se dicen hermanos. No olvide que esta palabra está escondida para el diablo y sus ángeles. ¿A poco podría haber tanto demonio? Hermano, tan solo si dice una mentira, es un demonio que tiene dentro. Ahí vive. ¿Y quién es el padre de mentira? El diablo. Y entonces, ¿dónde se esconde el diablo? Mire cómo se escondió del diablo. Cuando iba a la escuela, este niñito, su camisa rota. Yo no veo que traigan camisa rota a nadie, ni los niños. Y así se iba a la escuela. Un saco viejo. Le hacían los pantalones de ropa de mujer, de pedazos de faldas de mujer. Le hacían los pantaloncitos. Ese que trae el niño no se lo hicieron de las faldas de su mamá. Vea cómo es diferente el asunto. ¡Qué pobreza! Yo crecí en el monte. Allá crecí. Y yo sé algo de eso. Yo sé lo que es ir al monte, a buscar chupandillas, a buscar quelites, a buscar guajes, a buscar nueces, a buscar mangos. Algo para sobrevivir. Cuántas cosas quisiera decir, pero no se acerca a lo que vivió el Señor en su niñez. Mire bien, hoy conocemos la fotografía del Señor con una luz sobre su cabeza, y después de ver su rostro, y cuando se ve el rostro ahí, la gente se confunde. Dicen, Él no es Dios. Están viendo solo la carne. No pueden ver el espíritu. Dios es espíritu. Y se manifestó en una carne. El que hizo las cosas no fue el cuerpo, fue Dios, el espíritu. Y el espíritu tiene nombre, se llama William Mario Reagan, y lo colocó en un hombre. Pero el mismo Señor, el mismo Creador que paró la tormenta, hermano, levantó a los muertos, hizo 2 millones de revelación, perdóneme, hizo 2 millones de discernimientos y 5 millones de sanidad divina. Aleluya. Jesucristo dijo en San Juan 14:12, el que en mí cree, las obras que yo hago, él, singular, él también las hará. Ahora se lo aplican los falsos a que toda la iglesia lo va a hacer, que somos la novia del diablo. Es uno, las mismas obras que hizo Jesucristo. El que en mí cree las obras que yo hago, él también las hará, porque yo voy al Padre y aún mayores. Jesucristo visitó 26 aldeas. William Branham le dio 7 vueltas al mundo. ¿Cuántas cosas que no sabíamos? Pero siguió escondido. Y hasta el día de hoy sigue escondido. ¿Cuántos le conocemos? Muy poquitos. Siempre se quedan viendo el velo de carne. Allá trajeron a Jesús. Dije, no, ese no es. Los ayunadores, los oradores, le daban crédito a su teología. Y dijeron, no, ese Jesús no es. Él no es. Y dijeron, si no creen, le dijo el Señor, si no creen por la palabra, crean por las obras. El Padre y yo, uno somos. Amén. Y no lo creyeron, mejor dijeron, crucificarle. Los que se decían creyentes, ¿qué es lo que había dentro?
Él se los dijo: vosotros sois de vuestro padre el diablo, porque las obras de él queréis hacer, porque él es homicida desde el principio. Ay, hermano, que en este tiempo le dijera así al ministro: ¿cómo que odias a tu hermano? No lo amas. No se puede amar a nadie si el amor de Dios no está en usted. No se puede. Podrá ser bondadoso, eso no es amar. Amar, hermano, ¿quién sabe lo que es amar? Se ama sin condiciones. Se demuestra a todos. Se ama sin condiciones. No que si te portas bien te voy a dar un premio. Eso está bien, pero ese no es el amor del que habla Dios. Hay un amor filio y hay un amor ágape. El amor filio es carnal y toda la gente lo practica, y a veces no llegan ni a eso. Puro odio se vuelven en las familias. Pero el amor ágape es el amor de Dios, porque Dios no tiene amor, Él es el amor. Y si ese Dios está en usted, usted ama a sus seres queridos, pero ama más a sus hermanos en la fe. Amén. Yo quiero saber si ya está aprendiendo a amar, porque odiar es fácil. Amar es una regla de oro. Aunque le hagan mal, ame a ese que le hace mal y ore por él. Decimos: no, pues no, yo creo que no. Entonces quédese odiando. A ver qué tal. Mire, Dios ama tanto que aún a la culebra le da de comer. ¿No es cierto? Al alacrán come, el sapo come, el renacuajo come, la lombriz come, la cucaracha come. Reparte su amor. Ahí está la creación. Pero no se olvide que todos los animalitos vinieron a existencia en representación. Cáptelo tantito, vinieron en representación. ¿Por qué vino la mula? Ni es creación de Dios. Dios permitió que se mezclaran, la hibridaran. Ahí está la mulita. No entiende y no entiende y no entiende porque se cruzó el burro con la yegua. Ahí están híbridos, no entienden. Le pregunto, si no entiende la mulita y vino a representar, dijo William Branham, ahí están en las iglesias y nomás paran sus orejotas y no obedecen. Tiran derecha e izquierda, nada, es lo único que saben hacer, pelear nada más. ¿Por qué no se queda quieto? Porque es mula. No está hablando del animalito, vino en representación. Vino el perrito en representación también. No queremos ni decirlo, ¿verdad? No lo diga, hermano, eso no. ¿Por qué vuelve atrás? Si vino la palabra y lo limpió, ¿por qué vuelve a hacer lo mismo que antes? Porque el perrito viene y se vomita y se va y voltea a ver y yo creo que quedó muy sabroso lo que le hice, lo vuelve a tragar. El cerdo hace lo mismo, lo baña usted con champú bien bañadito y le dice: cerdito, no te vayas a ir al lodo. Lo primero que hace es otra vez al lodo porque su naturaleza lo jala. Y eso está representando gente que llega, va a las iglesias y vuelven a hacer lo mismo. Oye la palabra los limpia y vuelven para atrás. Dios no se equivocó. No se asuste. No se asombre. Sigue siendo la palabra de Dios. Vino el conejo. ¿Verdad que no lo quieren ni decir? ¿Para qué vino el conejo?
para mostrar que su única función es la sexualidad. El conejo tiene sus encuentros hasta 20 veces diario. Y hay hombres y mujeres conejos. Es verdad. Y hablamos de varios animales. No se diga la cucaracha. No se diga el gusano. Yo sé que alguien me va a oír esto y va a decir, no, hermano, eso no es cierto. Vino el alacrán. ¿Por qué Dios no le dio alas al alacrán? Hay gente mala, mala, mala. ¿Qué hacen los hijos del alacrán? Se tragan a su madre. Hay hijos que le chupan la vida a sus padres y se vuelven a manifestar en una representación que ya tuvieron. Eso es terrible. Yo sé que lo que estén oyendo guardarán silencio. No lo pueden creer. Amén. Amén, aleluya. Gloria a Dios. Escuche esto, hermano. El diablo nunca podía encontrar a Jesús. El espíritu que se escondió en un cuerpo llamado Jesús ya no estaba. Ese espíritu ya tenía otro cuerpo. ¿En qué cuerpo estaba hoy? En un cuerpo llamado William Marion Branham. Amén. Y hasta hoy es un secreto. Aleluya. ¿Verdad que eso no lo escucha en todas partes? Porque para ellos oír esto es una ofensa. Pero en estos días el séptimo sello está siendo revelado y ya identificó y se lo presentó al pueblo de Dios, a la iglesia, y les dijo también: este es el Cordero de Dios que quitó el pecado del mundo. Amén. Ustedes saben quién es, ¿verdad? La gente le llama profeta nada más, pero es el mismo Dios escondido en títulos. Profeta es un título. Amén. También fue con el título de mensajero a la iglesia. Jesús como el Hijo del Hombre, el séptimo ángel, Elías el profeta. Amén. Pero Él es el mismo el que recibió también este libro y nos redimió. ¿Quién es? William Marion Branham. Yo no conozco otro que haya subido a la nube y que haya recibido la revelación de los sellos. No conozco otro que haya venido y nos haya abierto los 7 sellos. Pueden leer mucha teología y muchos libros, pero yo no conozco otro que haya venido a revelar esto. Tenía que ser Dios mismo interpretando su palabra para beneficio de sus hijos. Amén, amén. Los demás, hermano, no cuentan. Alguien dijo por ahí, eso que predica el hermano, pues es pura cosa muy dura. ¿Dónde está el amor? Dios ama al pecador. A ver, atentos ahí. ¿Sí ama al pecador? Ay, ay, ay. Ya son 2 grupos. Primera, segunda y tercera dispensación. El tiempo de la gracia terminó. Hoy es juicio a la humanidad. Así es, amén. Y dentro del juicio hay misericordia para algunos. Amén. Porque hay un pueblo que clama por misericordia. Dijo el eterno Branham: yo no clamo justicia, clamo por misericordia. Amén. Amén. Dios ama a sus hijos. Amén, aleluya. No ama al pecador. El pecador es un incrédulo, un pagano, uno que rechaza el mensaje. Si alguien rechaza este mensaje, lo dijo el Señor, es un incrédulo.
Porque este mensaje es de Dios. El mismo Dios tuvo que venir y sufrir la muerte Amén. en un cuerpo llamado William Branham, en un choque, muerto por unos borrachos. Allá atrás lo mataron los religiosos, el otro cuerpo, y acá lo mataron unos borrachos, muchachos mexicanos. 18 de diciembre del 65 fue el choque, y el 24 de diciembre dejó de existir ese cuerpo. ¿Y dónde está? Él volvió a ser lo que siempre ha sido, la columna de fuego, el Dios Espíritu, que hoy está a través de un mensaje en la página El Sonido de la Voz. Ahí dejó plasmado a través de Juan la revelación del 7º sello. Pero Dios sigue escondido en simplicidad y revelado en la misma. Póngase de pie.